Siapa yang bisa menjamin kalau damai sekarang di Aceh bisa berlanjut seperti yang diharapkan oleh banyak pihak? Damai itu memang indah, dan kita mengharap damai itu abadi. Tapi yang perlu kita garis bawahi, persoalan Aceh dengan Indonesia bukan persoalan otonomi, tapi persoalan penentuan nasib sendiri. Selama persoalan ini belum disentuh, maka persoalan Aceh dengan Indonesia terus berlanjut dengan generasi yang akan berganti-ganti. 30 tahun lebih bangsa Aceh duduk dalam perang dengan mengorbankan segalanya. Cuma satu cita-citanya, pisah dari Indonesia. Kong dawa-dawa sama keudroe-droe, lakée poh sama keudroe-droe, patron, Sherlock, hana ureuëng lé kon lé bansa Aceh. Ka seb tapeugah tapoh bansa Aceh deungon takheun cuak. Nyang mungken seb syarat tapeugah cuak. Inoe peue keuneuk kheun cuak, tamuprang tan sapeue tan. Peue keuneuk kheun bansa kon bansa Aceh, kon teungku, peue peureulée takheun. Nyoe jih lôn peue. Andai kon mudah that. Oh, ureuëng kecok MoU, memang wali-wali na inan. Ka keuh bak MoU lé saboh. Ha, kan? Oh, kamoe meuteruskan perjuangan wali dengan cara kamoe. Teruskan. Kamoe muprang, soe larang mak mana? Kan sampai uroe nyoe hana muprang. Soe larang, muprang tan. Nyang na kon lakée poh bansa droe, patron. Pat rumoh neuh, keuneuk jak keunan. Pat nyoe, pat jih, nyan cit Jawa droe. Cit awak lih punggong nyoe, nyan nyang na. Nyan cit teungku, hanjeuet kheun teungku nyan. Hanjeuet lé nyan, pane na hana prang fisabilillah keu nyan. Nyan nyang na. Lam deh tapeugöt struktur prang deh, tapeugöt lé sistem negara di pengasingan ilée meunyoe memang ingin talanjutkan perjuangan beupeureuséh lagée wali. Soe larang? Neuyue balon han keumah. Kon ka bangai kuta watée hana keureubeuen watée masa nyan, luar biasa beusyukur. Nyang ka keureubeuen syara-syara teuh hana soe tunjuk. Tak tajok lam meunan. Oh, han keumah teungku. Nyoe meunan tajak taju-taju keunan. Han keumah. Jadi ka seb, béklah tajak taju-taju lagée awai nyan. Nyan kon masa hana muphom saphom. Masa pusat hop nyan. Kira mantong lagée lawan Belanda. Nyan masa pusat hop nyan. Inoe bék lé tapusat hop. Era ka modern. Era ka modern hana pusat hop. Ideologi peue ideologi nyang kamoe tanom that-that? Ideologi benci keu gob. Ideologi musoh keu gob. Ideologi kheun kafé keu gob. Nyan ideologi kheun. Peue ideologi nyang ka tapakée nyan? Ideologi kheun keu Jawa, nyan ideologi. Lé takheun ka teungeut, ka teungeut taéh. Nyan ideologi. Ideologi adalah memerdekakan Aceh dengan segala cara. Kon jak kheun-kheun keu gob. Ka lheueh takheun-kheun, pat ka merdeka. Ka lheueh tamuprang ngon dibeudé, pat merdeka. Ha? Pat, hana. Jadi nyoe keuh nyang lôn ungkap syedara lôn. Oh, ka neukheun-kheun keu wali, nyan bah, neupoh lôn, nyan na, pat droeneuh, nyan nyang na. Kupoh droeneuh. Kon ka dilhab, ya. Mita cara beupoh bansa droe. Hai lagée, hai lagée, bah. Kiban cara beupoh bansa droe. Ka seb kheun-kheun cuak uroe kon. Peue lom tamita cara poh bansa. Meunyoe peureulée tapeugöt peujuangan, peugöt laju. Meunyoe memang galak teuh lagée awai, peugöt laju. Nyan pun tan tapeugöt. Sapeue tan tapeugöt? Ngon sistem negara di pengasingan beuna peumimpin lagée wali hana jeuet. Peue tapeugah peujuangan? Ha? Nyang na nyang mita-mita untuk bloe-bloe susu aneuk bak TikTok. Hai, teumasok ulôn. Hai, oke. Hai, oke. Nyan nyang na, mita tenar. Lagée lôn, ka tenar. Ya kan? Nyan nyang na. Mita kiban cok mangat kekayaan nyoe meutriliunan. Geutanyoe hana teurimong MoU. Hana teurimong MoU. Nyan nyang na. Memang brat that ilap. Brat that ilap. Kana ka meucuet-cuet lam ulée, tapeugleh lé. Deka, deka. Peue tapeugah deka. Hana ipoh droe di awak Indonesia habéh. Rayeuk tuah. Oh, tapoh banyak. Peue tapoh, ngon peue tapoh. Hai lagée. Hai lagée. Lu peugah poh, poh, lé peue poh. Ya, Teungku Jen. Jadi, di lôn meunoe Teungku Jen kan. Lôn lakée meu'ah bak ureuëng droeneuh. Dipeugah lôn hana lé kupike Aceh Merdeka. Nyang awaknyan nyang ka pike kiban. Kiban juga. Hana jipeubuet peue-peue. Benar, Pak. Nyan. Jadi dinoe geutanyoe nyoe deungoe beugöt-göt. Perjuangan Aceh Merdeka silakan berlanjut. Ya, kon kupeugah jeuet kan silakan. Tapi bèk neupeubuet lé lagèe masa nyang ka lheueh neupeubuet. Keureubeuen ureueng meuploh ribèe sia-sia. Meuploh ribèe sia-sia. Di sinan poh meupoh. Poh meupoh. Alasan cuma. Alasan cuma. Padahai nyan bansa Aceh. Pakon jeuet keu cuma? Karena terjadi perang. Tajak lét polisi, tajak lét TNI, tajak hadang TNI, tajak polisi. Lé nyan plueng lam rumoh masyarakat. Plueng lam rumoh masyarakat. Lé nyan TNI dikalon intelijen awaknyan. Na iplueng GAM lam gampông nyan bunoe. Ho ka. Nyan masyarakat lewat. Lewat jih. "Hai, sini dulu kau." Ye, dia gini TNI. "Kau lihat enggak GAM tadi situ?" "Ye, tidak." Pum lé sampah. "Kau bilang apa?" "Tidak." Pum lé sampah. Dapai tadi. Ngon digidong-gidong dilèe. Karena itu peue? Oleh intelijen dipeugah, GAM rakyat nyoe membantu GAM habis-habisan. Jak bloe beudé, jak bloe beudé, bibu. Itu peue? Tapeugah tidak, pum lé takat. Ya kan? Jadi, ureueng na sebagian nyoe meunyoe kupeugah tidak, itakat laju. Ya, kupeugah, ya, tadi ada pergi, ada lari ke situ. Ya, peue kapeugah? Lari ke mana? Kau jelas. Ya, itakat, idesak laju. Idesak laju. Mana lari? Coba kau bawa. Ayo, lihat dulu. Iba tu. Ban diba dikalon lé ureueng laén. Dikalon lé. Keu kukalon ngon mata ulèe, keu. Ilapor bak GAM. Padahai mungkin na urusan laén kadang, na masalah laén kadang. Kukalon ngon mata ulèe, keu kujeuet meusumpah. Beutôi na ikalon. Na ikalon bak iba nyan. Na ikalon bak iba nyan. Lheueh nyan ka lheueh ipeugah keu na iplueng, ternyata hana. Hana ipoh, ka na ibi thèe. Hana ipoh. Ka na ibi thèe, bak peuseulamat droe. Karena memang GAM nyan ka hana lé, meusti ka iplueng ho laén lom, ka meunan. Jadi, ka jeuet nyoe, ka jeuet keu musoh nyoe. Ka jeuet keu musoh ipada ureueng GAM. Ka jeuet keu musoh. Karena ka jak peuleumah pat keberadaan GAM. Ka jak peuleumah. Padahai watèe peuleumah hana iteumé. Hana iteumé. Hana ipeuleumah, ipabéh, ipoh. Kon ka serba salah di rakyat. Ha? Meukeumah tu singoh. Treng, treng. Karena ureueng GAM jak kon, karena ureueng Aceh kira kon ka beutôi kan. Nama ureueng droe jak. Ka isambot gob, pum, kah cuak, kah cuak. Keu keuluwarga kupeuhabéh. Ka habéh lé lom. Nyoe real terjadi nyoe. Real terjadi. Ha? Ka ipoh. Ka isak lam uruek. Singoh meugah lom. Meugah berarti keuluwarga nyan ka ipoh. Di keuluwarga nyan ka hana droe lé plueng. Keuluwarga jih jak minta pengamanan bak TNI polisi. Singoh ipabéh lom. Nyoe terjadi. Nyoe terjadi. Nyoe terjadi dunia. Alasan poh cuak. Padahai kon jeuet tapahami, nyoe ureueng rakyat beucuak, ya teucuak jih hana meudaleh. Dia berhati-hati. Walaupun ngon ureueng droe, dia berhati-hati. Bèk sampai jeuet tapeuleumah bak rakyat, dia berada di sinoe. Berhati-hati meunyoe memang hana yakin teuh. Karena nyoe akan dialami oleh rakyat di bithèe teuh. Bèk tapeugah. Ha? Walaupun nyang ka tapeucaya that. Karena watèe ka itreun, nyan rakyat han ék lé dikontrol teuh, watèe sipak, watèe itrom, ha? Watèe disie geulinyueng. Payah peugah. Payah peugah dulu. Jadi nyoe nyang harus neupaham, bèk lé teuulang lagèe nyan. Nyoe maksud lôn. Berjuang silakan. Cuma lôn mungkin ka tuha. Jameun ék mita beudé, ék mita aneuk beudé. Mungkin ureueng han ék lé. Meunyoe muprang model meunan, hana ayu, hana keumah teuh lé aju. Nyan nyang lôn maksud. Nyoe nyang lôn maksud. Pat nyang salah? Kupeugah perjuangan ka berhasil. Pat berhasil perjuangan? Nyang berhasil kan negara nyoe ka merdeka, ka na péng droe, ka na presiden droe. Nyang penting ka berhasil. Meunyoe gohlom mati, mantong gagal status jih. Wali-wali ka geuba bak Allah, mantong gagal. Nyan tok beda, bak kata gagal mantong, kai lakée poh lôn. Sang-sang ka beutôi that dia lakée poh lôn. Malée lakée poh lôn, peue ka merdeka. Hai daging. Tok gara-gara kupeugah lôn gagal. Ka jeuet keu bahan lakée poh lôn. Nyan lakée poh keu galak-galak. Nyoe nyang na uroe nyoe hanya untuk keu galak-galak. Keu galak-galak. Ya, soe lakée poh. Jadi, deungoe-deungoe keudroe. Deungoe-deungoe lakée poh lôn. Karena lôn peugah gagal. Tok beda gagal deungon hana sukses lom, ka jeuet keu bahan lakée poh lôn. Nyan kon jak lakée poh beutôi-beutôi, bèk dikira keu galak-galak. Muphom kan, keu galak-galak. Mutoh beuhe that, ya, keu na. Beuhe that. Ha, lé pura-pura ka seudeh, ka tapeugah keu wali. Sang-sang keu wali lakoe ma awak nyan tok. Ya, teuka na, ka geukheun lom meunan. Ya, ka geukheun lom meunan. Hai ka meunyoe itu kon wali droe di sinan. Pakon na kuat peugah ilôn ka kheun wali. Ha? Até peugah ka seudeh. Ya, untuk ka seudeh, untuk bela wali. Igob keureubeuen 150 ribèe keureubeuen. Nyang seudeh nyang keureubeuen. Peue tapeuseudeh wali-wali ka geuwoe bak Allah. Huh? Ka geuwoe bak Allah deungon aman keudroe, hana soe lakée tunjuk. Peue tapeuseudeh? Nyang teuingat teuh seudeh keu ureueng watèe sie geulinyueng. Gara-gara bak 1976 nyan. Nyan barô seudeh. Teuingat watèe peukosa ureueng inong dum. Nyan barô seudeh. Seudeh that lôn ka neuk kheun keu wali, ka gagal. Peue ba? Nyan kon keu galak-galak. Keu galak-galak untuk hebat that ureueng beujuang. Nyan di nyoe na. Nyoe na nyan. Bèk neukheun-kheun keu wali. Ha, i kamoe hana meuteurimong nyan wali, ureueng nyang paleng suci. Ya, man soe peugah hana suci? Ha? Soe peugah kan? Kon lôn hana kupeusalah kan. Cuman kupeugah nyang teujadi, nyang prang lagèe nyoe bèk lé mulang. Nyan nyang lôn peugah. Nyan nyang lôn peugah. Nyang prang lagèe nyan bèk lé tulang, abéh bansa. Ya siap. Nyan nyang lôn peugah. Lé nyang meunan cit luwa nanggroe, até lôn peugah, nyan dipeuset-peuset ata nyan dubel. Hana keureuja sapeue lôn. Kon wali kupeusalah. Memang hana keureuja peuset-peuset ata nyan dum. Hai peuset beueng keureuja bak pabrik tahu Jawa. Hai peuset peugli-peugli ata nyan. Ata mesin Jawa nyan. Buat mesin tempe Jawa, peue kheun nyang biasa ya, nyang peue kheun. Nyan nyang lagu. Nyoe hana lôn kheun keu wali. Wali jih hana keureuja. Ka ibi geubi bu lé Teungku Jani, memang hana keureuja. Hai, apalagi ureueng ka tuha lagèe lôn nyoe. Hana keureuja. Ikirém péng di aneuk tu. Aneuk lôn nyang artis nyan. Ikirém. Karena lôn ka tuha. Kiban ka keureuja lom lôn ka tuha. Ho keuneuk tamong lom. Ibayeue lé aneuk lôn. Yah, ada duit? Nggak ada. Kirém neuk ubé lôn. Kali kirém. Kali glah 2 buleuen. Meunan cit wali. Ata awak nyoe mita bu. Lagèe peuté Dokto Jeni. Roh, duek roh. Karena keuneuk peulaku ureueng ka tuha. Ho keuneuk jak ureueng ka tuha. Nyoe nyang peureulèe lôn peugah. Nyang tak lé ngeulantang po nyoe, nyang tak lé rantang po lé. Karena memang wali hana keureuja, Teungku, ka trép that hana keureuja dari sejak geuteubiet dari officer, peue officer, pegawai, employer kan, dari pegawai, pegawai kedutaan, hana lé keureuja kan. Hana lé keureuja. Nyang keureuja soe? Dokto Jeni. Bak rumoh sakét. Untuk biayai ureueng nyang na lam rumoh gobnyan, aneuk gobnyan. Segala macam. Nyang jaga wali na si Kak Niazah ngon Pu Muzakir. Nyan cit nyang keudroe Pak Muzakir, aneuk adik ipar Dokto Jeni. Lôn rakan lôn. Karena lôn teupeue. Oh, nyan ureueng wali. Lôn hana jak lé sahoe. Nyan watèe lôn nyang lôn teupeue thôn 2000, biasalah. Watèe lôn teupeue thôn 2000, hana jak sahoe lé. Geuduek rumoh, man. Ho keuneuk jak bak ureueng ka tuha lagèe lôn inoe. Rumoh lôn. Até kulét bak rumoh, ho keuneuk jak lôn ka tuha. Keureuja udah sapeue tan. Ho keuneuk jak. Paléng utelepon aneuk, "Neuk, ka kirém péng neuk bacut. Keuneuk bayeue nyoe, keuneuk bayeue." Ikirém lé, ka lheueh aman keu bacut. Na rakan-rakan nyang barokon na tabantu hai. Peue na péng na bacut, ka kirém keunoe. Hai dah na keureuja. Nyan memang real di Teungku meutuah. Kiban cara aku nak peugöt peujuangan, yue peugöt bak lôn. Engku rumoh droe hai kukira, listrik hai kukira. Nyan wifi ka neuhabéh yo. Nyan ka neuhabéh wifi. Sang singoh ka na kulét lé. Nyoe teungoh na wifi. Nyoe teungoh na wifi. Singoh na ék bayeue, sithon sigoe bayeue wifi deungoe. 6 juta. Hai lagi. 6 juta deungoe. Tabayeue wifi sithon 6 juta. Miyueb ngon miet ateueh. Karena aneuk mandum pakai wifi. Ka geusingoh ka hana bayeue lé lôn. Tapi peugah lé aneuk lôn bisa bayar bulanan yah geuh. Ma bulanan agak meuhai bacut. Ka aku, meunyo dapat tabayeue bulanan tu. Nyan ban teungku, hana mungken ék tajak keureuja peujuang Aceh Merdeka, tabayeue wifi rumoh hai teungku. Nyoe lôn peugah lagèe na. Watèe na ka lheueh takeureuja. Igoe cok mangat. Ha? Nyoe peugah bak ureueng. Hai lagèe. Kiban jak lôn mantong, hai lé kupeubuet Aceh Merdeka teungku, meusecara lagèe nyan. Hai dah peubuet teungku. Nyoe tingkat lôn. Hai dah peubuet. Apalagi meunyoe ureueng droen keubreuh kadang-kadang tai rumoh. Nyoe kon lôn hina. Kon lôn rendahkan ureueng droen. Lôn bi cara seumiké jih. Bèk sampai lakèe cre lé awak inong. Ilôn pula inong, nyoe ka pulo rumoh saboh teuk, udép nam lalè. Inoe nyang teungoh posisi nyoe hana. Ha? Saboh geujok pulo rumoh ka ék udép sampai maté-maté ku. Ka glah. Meunyoe ureueng droe hana bainah sapeue-sapeue. Deka, deka tiep uroe. Sapeue teuh neubeutan bainah? Watèe muda hana neukeureuja, nyang teungoh muda hana neukeureuja, ka deka, deka. Ilôn watèe muda keureuja. Deka, deka, keureuja, keureuja. Ya kan? Inoe ka tuha ku. Nyoe teungoh kuprogram. Teungoh program peugah gubernur. Deungon na kupromosi rupa na jaringan. Ya kan? Dah jeuet takeureuja lom. Jadi nyoe lôn peugah pakon, lôn peucontoh keudroe, ya siap impian. Lôn kupeugah keudroe ku. Nyoe di rumoh singoh bayeue wifi. Kalau meunan tanyoe, tengok nyoe kutelepon teungoh sorti ngon ulôn. Ipeugah sebentar yah tu. Sang, pai dah peugah jih. Nyan man ukuran tu. Nyan hana weh. Ka han jeuet lé, han jeuet lé. Hana payah lép. Dia bloe paket 20 ribèe, hana. Han jeuet talép 24 jeuem. Nyoe 24 jeuem lôn kulép sabé, karena ilôn na wifi. Yub rumoh guna wifi, ateueh na wifi. Nyoe lôn peugah, kon teuk lôn na hina-hina droe, lôn meunan cit saban. Saban teungku. Nyoe kujeulaskan bak ureueng droeneuh, seumoga ureueng droe nyang meurasa memang hana upaya daya upaya, bèk nak tamong keunan kon pakaian droen. Abéh. Abéh neuh. Nyang lakèe cre linong, apalagi bèk. Deka-deka, deka-deka tiep malam. Keureuja teutan. Ha? Ureueng bantu teutan. Neuwoe rumoh. Watèe kalon breuh hana lé. Ha? Watèe dayang hayah keu jih. Nak bloe breuh hana breuh, hana pèng. Pakon hana pèng, teungoh kupike-pike merdeka. Pat, mana uteumé. Neucre lôn dikheun jih. Meunyoe